guys, so Ay, ganyan din dati sa maliit kong kamay. tatapos na pulutin. Sa maliit kong kamay, sa maliit kong ano. Huling, tapos na magpulot. Ayun, may hilaw pa. May hilaw pa. Tapos na kami magpulot. Pag talaga din yung bot. Bali 33 sakos lang mga guys. 33 sakos. Yun lang ang kinalabasan ng uling natin. Ay, putek. Dyan! Ayan o, may dalawa pa nagpulot guys o. Ayan o. Bunso, tingin Bunso. Smile. Hi ka muna Bunso. Sipag guys no, sipag. Sipag ng bunso ko ah. Sinimot yung maliliit. Sayang daw. Yan, hilaw, hilaw guys. Hilaw. Marami-rami din guys yung hilaw guys.